Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adomgi thaujal nizari mayamgi mafamda khudol tamjari phungawari kanjau maiba thaina mamangaida huyen khunjan singi achauba khul amada yamna matik mathauna leiba nupa ama lerami mahak naha oringaidagi hongna muknada manam leibakta tarakhidri kalli chawi haibadagi miyamna mabu kanjau haina kaurami khara ahal oiraklaba matamda mahakki mingda maiba haiba amagasu tapsinki madugi maramdi khul pumba laichal laktuna narakpa matamda mahangna hidak piduna layeng lammi tinmu laimu tanthokhtuna anaba kayagi awaba kokhanki kanjau maibadi lai singbu kauduna wari sanaba ngammi haiduna khwaina thajanarami oijaba yamna thiba maiba nattabanina miyamna mahakpu luna tauki amadi thajabasu thamlammi kanjau maiba machanupi ahunga nupa amaga poi yamna tangna phangjaba machanupa adu atomba angang oibaga imungi misingna khara kethokhanki mamingsu tangba haina tholammi mahak mabuk mapau yamna phaba haina tanabada lauba angang amasu oirammi tangbana mathot karakpa matamdadi miyamgi mityeng chingsinpham oirakle chung phiral chaba rasigun changkhunba sakphambu singthanadaba mi laisilaktre hojikti kanjau masu uningbagi chahi matang adu yoraklabani maram aduna phajabada miyamna singthanaribi khungang adugi laisabi thababu mamong oige khanduna mama mapaga pau chatpa hongnaraklami tangbana soidana thababu pampham thoi haibasi mapagi thajabani tasengba maksu thabagi maming panbada tangbasu khoijangdaba tawramde yaningba utlammi nongma tangba yumgi san khara singya tamyada selubadagi numidang wairam karakpada masadu ihai hainingdana urammi hakchang pumba sagatpaga loinana mamit mana ichoi choirami mafam khangdana maikai amaromda yenglaga cheningbagumna tawrammi mahak phuk haugatlami walang karisu ngangningdabagum tawrammi mina hangbada karisu khumlamde matauksi uraga mamadu yamna mipaijarami laikaida anaba yengba chatkhiba mapabu kauhanki khudakta chelakhiba kanjau machagi maong munna yenglammi masagi laibakta khut thamduna sagatpagi chang khangnanaba hotnarami khujengi thabaki amadi khongyagi mihulsu yenglammi kanjau maiba machana nungaitabagi maram khangle lai oknare mahak yamna khoirang khoisaunarami adubu mahak imungi miyoi kanadasu maram asi haidoklamde machana kari lai oknarubagi haibagi khangdoknabagi matangda mahakna munna wakhal tawrammi mathangi ayuktadi tangba yamna chokthana ure ipang pangsinlakhi kanjau maibana machagi maramda karimata haidana tumina laisinkiba aduda mamadu yamna warami kanjau maiba yamna thuna irumning thogi umangda chatkre masagi san senphamsi irumning thongna konba lamdamni wangbrenna thangjingna natraga marjingna machabu wahanba oiramloi khangna mahak irumning thogi masaigolda lakhrabani umangi achikpa mafam aduda kanjau mamit uisinduna laurammi ho itaw irumning thau khoyum lai amana aigi ichanupa tangbabu nungai handre wakhal choi halle isagi kari mara leiduna kana khoyum laina chairak pinaba hotnaribano haibadu aingonda sengna amuktang takpiyu isaga lamlan lamukna khibasi nahaki nasai goldani nahakna maram pumba khangpham thoi isagi awabasi
kari tauraga kokani haibadu mapa aingonda amukta takpiyu wahai kharasi hairamlaga Kanjau mayumda halakhi numidang oiraklabada imungi mi pumnamakta ngamang samang chadanaba mahakna paumelami matau irum ningthau soidana lakani haiba khangankhi imungda amang asoi nanglaba amadi tumdana leiba mi yaurabadi matau changlaklaroi khangbana makhoi pumnamak ngantana phamungda kakhalhankhre athengba ahingda irum ningthau lakle Fudenglaba lupagi machuda masek mangal chawba sakhenba irum ningthau angouba phijol angouba koyet tholakhi mangolda thaba apakpa phakta mapu manai phaminaduna wari sanarami Kanjau maibana asumna hairaklammi itauna lengbirakpasi ai onthokna nungaijai irum ningthauna khumlaklami itaugi kada sokle tabadagi ai hekta chelaklibani maroldu sengna amukta tammu Kanjauna hairaklammi itaw aigi ichanupa tangba ngarang sansenba chatlubadagi masa ngamdana halakle laigi nungsit pakle mana kari langjarubadagi awaba si pibiribano haibadu amuktang itauna takpiyudo itaw achanba nahaki ichanupa si aina wahanba natteni kana khoyum laina tawhallibano haibadu ai khangnanaba hotnari itauna hayeng aigida koithorau wari sasi ngasigidi ai chatlage nathwai kari suwaganu ai leiri asumna irum ningthau chatkhre Kanjau maiba mikap thoraklami mahakna lai singa wari sanabasi mamangda natraga taibangbu kauthoklaga pangtharaba matamda pangthokpani mahak matauda akanba wa khara haikibagidamak nungairaktre yamna wana nonganba ngairami mathang numitki ahingda Kanjau maiba irum ningthaugi umang laikonda laklami isuk sukna mamlaba ahing aduda mahak lairol kaya sonduna misik mirau kholtadraba matam aduda matau irum ningthaugi sengdok pata chongthaduna luplami mahak irol nungda matau bu thorakpa ngairami achouba irai ipomga loinana matau lakle yaurakpaga wari haure nungsiraba itaw nahaki ichanupada awaba piribasi atai kana laina oiramdre aigi taloina oiramle Kanjauna yamna ngakna hanglaklami madudi kari maramgino tapthau itaw maramdu ai phajana haige naha nungthil aigi taloina pat asigi nongpok thangba matolda tharol thambal marakta nganu thangwol singa harauna sanari ngaida patya chingkhongda sansenduna leiba icha tangbana uraba jani khongnang marum amadegi mana lonna lumduna yengluraba jani aigi taloigi sumhaningai oiraba sakpham amadi sathek mathot karak liba nachana apam nungsiga loinana mityeng karan chankhi madu aigi taloina khangkhre namu taibang nupagi laksinba ngamdaba apam nungsina maihaurakpadu ubada lairembi saukhi tukatchakhi khudakta nachana phamliba adomda chenkhattuna lairembina kalaga chatkhre nachanupa matam chupagi oina nungsi laimanna naduna lenba tarabani mahak mikup kangdana aigi taloigi masak maong matau singadu ningsingduna lairagani itaw achikpada maningtamna sanaribi lairembi mabu taibang nupa kanana kalakpa yauroidagi isana taibang lonchat thugaikhiba nattena magi mitabagi chang henmankhre madugi sahum ama aigi taloina phangkhi madu lai singi lonchatta ngakpi pham thoktre maram aduna nacha tangba chairak phangba takhi Kanjau maibana amuk hairaklami adubu itaw mi lai animakki tauhaiba tauhaidaba lonchatbu mapung phana khangjadriba ichani amuktang di kubinaba itawna hainabiyudo
Yararo itaw, haukrabadi haukre. Ngarang numidang chupna aina aigi taloida themki. Haujikti nahaki nachagi anabasi kokna naba pambai amadi lairembi na takpiraki. Masi amaromda yenglabadi itawgi nafamdagi mateng nibanido. Kari wano itaw hekta hayo. Wafam adu khanasi isagi anabasi nabu phagani hairabadi. Aigi thawai asi Labasu Tadoke Irum Ning Thongna Makha Taraklami Itaw Mafam Masidagi Nongpo Pangna Asum Yamna Thana Chatlaga Nu Kauba Turel na Chenba Chingna Kwashinba Lamdam Ama Laibani Mafam Aduda Aikhoi Sahi Cha Kaya Palami Aigi Taloina Yamna Pamjaba Mafamni Aikhoi Ani Matam Kharagi Mamangda Mafam Aduda Chatlui Awabani Aikhoina sanafam pat kumlaba achauba tu khong ama haujikti singmut singnang amadi taunana phunkhiduna turelgi ichenga samnaba ngamdre saktam adu ubada aigi taloi yamna nungai khide mapi sinthakhi taibang miyoiba kanana su achauba khong adubu matam amada aruba laijena thanba tharo thambal singna laiteng lambani haibasi Karisu Kangbiroi, Lairimbina Madu, Pazana Sengdoktuna, Hanagi Pandangumna, Pazaraba Pat Anoba Ama Ohaningi, Itauna Mapam Aduda Chatlaga, Natauna Naroksing, Sizin Naduna, Kong Adu, Pazana Sengdokpangam Lavadi, Lairimbi Hainingai Laitana Haraugani, Madugi Mana Oina, Nahaki Nachanupagi, Anaba Pahangani Hairi, Kanjau Maibana Hairak Lami. Mantik naba lairembigi apambu oirabadi ai phigau sana logjari mai leiduna kari su chenjaroi itaungna su thaujal pinabiu nahaki thauna aina khangi thabak asi sinaba matamda matik chaba nupani mai pakna halau asumna irumning thauna kanjau maibada yai phamangol piraduna kanjau maibabu imai tamna thindorakle